sagadang puso. Apolah janjang pinggang. Kok dapek nan kapuak gadang. Untuak limau lah ka manangkok. Pulang karajo pinggang. Parai bini abang. Apolah janjang pao. Putiah lah ka mamutiah. Maleh dinyo sawuak ko. Maleh makan buliah. Apolah janjang rumik. Rumik lah balakak. Kok tibo lah di nan rumik. Ibu ndak balaki, rancak ibu jamak isan. Antahlah kisia onde ma-WA. Oi, agak sulah kapalonyo. Itu juragan ubat di Jakarta. Andre Indo Ati itu amonyo. Bacarai banyak oi nan takana. Basuo indak oi dapek lamo. Caliaklah uda nan baju putiah, ai lai buliah batanyo namo. Ai parangainyo agak ganjia, awak badendang nyo kijok juo. Parangai itu ai agak ganjia, indak badendang nyo kijok juo. Sia bana mangijok ibu, agak anguih ati ayah malam ko. Putiahnyo galak-galak, ai kamaksan sajo pamandangannyo. Oke, DJ. Hei! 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 Oke, DJ. Oi, kandak apak ka balam-balam, ane mak lah ka balam. Bako irama sumbarang jadi, asa takona wai jadi juo. Iko irama sumbarang jadi, tolong dicatat sudah iko. Ompek-ompek kudo balari, kudo agak merah banderanyo. Asa lansuang diak niaik ati, ndak do nan gadih bia nan jando. Asa lansuang niaik ati, ndak nan gadih bia nan jando. Ai babagai lagu dibueknyo, ai malaki gurau salasai. Usah cameh babini jando, samo mahalau kudo pandai. Usah cameh babini jando, samo mahalau kudo pandai. Iyo lain pulo rasuanyo, lamak pulo manenangkan. Karajo bana sio-sio, lah jaleh luka basaruangan. Karajo bana sio-sio, lah jaleh luka basaruangan. Baju itam maungguak-ungguak, sambia duduak mamaguik lutuik. Di ma den ai indak ka mabuak, wak mancoliaknyo manyirumuik. Di ma den ai indak ka mabuak, Kandak apak barang malam-malam kanduang, bia kami badanga juo. Kandak apak barang malam-malam, bia kami badendang juo. Pado payah apak marekam lan kanduang, rancak urangnyo sajo bao. Sansai badan den barang malam-malam kanduang, rancak urangnyo sajo bao. Ronald rang Tanjuang Bali, ka Sungai Rumbai oi marantau yo. Di ma nyo awak indak ka rumik, wak sadang cokinyo manjantiak pulo. Di ma awak indak ka rumik, wak sadang cokinyo manjantiak pulo. Nan babalaki lah nak bi pulang, nan mamarando tingga di siko. Lah mancaliak awak lai sanang, ka mamakai ma antah pabilo. Lai mancaliak ma awak lai sanang, ka mamakai ma antah pabilo. Eh, bialah kandak dibari, asal lai suko ai mandanganyo. Alah jaleh indak oi dalam ati, ado dek janji babuek juo. Lah jaleh indak oi dalam ati, ado dek janji babuek juo. Iko lagu dah baburu babi, baburu kondiak ka iko juo. Kok payah urang siko baburu babi, cubo dek udah baburu jando. Kok payah udah baburu babi, cubo dek udah baburu jando. Oi, caliak nan itu bajilbab itam, sabana kamek lako urangnyo. Oi, bule tukang organ lai sadang mambujang, lai ko namuah adiak jo inyo. Oi, bule tukang organ lai mambujang, lai ko namuah adiak jo inyo. Tajambo kawan jo baruak, mambiak karambia karajo ambo. Baruak mamilin dek ambo duduak, ai namun tali lah dek melo juo, ai namun tali dek melo juo. Hei! Tiuak! Sakian sajo andai-andai penonton, oi. Oke. Bagoyang. Hai, ya, ya, ya. Hai. Onde iyo lah bugila mo, inang abang lah bugila mo, tunde, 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 tunde iyo bugila mo, mainkan lah bugila mo tu. Hitam bakilek kudo malang, pasangan anak bugila mo. Kecek inyo ndak sayang ka abang, WA masuaknyo caliak juo. Kecek inyo ndak sayang ka abang, WA masuaknyo caliak juo. Bukan denai mancaliak WA, tapi mancaliak isi dananyo. Kalau nan itu lah jodoh bana, oh samo sajo lah tu agaknyo. Kalau itu ndak ado baa, ande awak lah katuju pulo. Ande-ande iyo jando lamo, antah sia kini mambao. Iyo alah batuak lamo, batuak cegak tingga buninyo. Paket denai kini lah abih, mako dana den cigok malam ko. Ambiaklah pospon malam kini, bisuak pagi bali voucher. Ambiaklah pospon malam kini, bisuak pagi lah bali voucher. Bali voucher atau mintak pospon, elok jalekan ka denai ko. Name adiak lah repot-repot, ambiak sajo lah kasadoe. Name adiak lah repot-repot, ambiak sajo lah kasadoe. Caliak uda itu sabana ganteng, lai uda kini sadang marando. Awak rancak kupiah teleng, sabanto Mak Udin lah pulang rundo. Awak gagah kupiah teleng, basuak Mak Udin lah pulang rundo. Onde, onde iyo, onde iyo, mainkanlah bugila mo tu. Onde, onde iyo, bugila ma, mainkanlah bugila ma tu. urang Silantai, urang gilo nan inyo undang. Bia kasiah mah indak sampai, asa duduak dedek jo abang. Bialah kasiah lah indak sampai, asa duduak dedek jo abang. Ondeh-ondeh iyo lah bini lamo, bini lamo lah diambiak urang. Bialah makan ajo samba lado, asa suok-suok an dedek jo abang. Sipatunyo ilang sabalah, kapalonyo lah botak pulo. Itu sabana lah banyak aka, ka induak-induak lah manyaleknyo. Nan botak sabana banyak aka, ka induak-induak lah manyaleknyo. Nene iyo, kapalo lamo, lah botak bana lah kapalonyo. Onde-onde iyo, urang iko, maskernyo lah bapakai pulo. Mungkin angoknyo gak babaun, mangko masker nan dipakainyo. Bialah ambo nak turun, nak bafoto ambo jo inyo. Bialah ambo nak turun, ai bafoto ambo jo inyo. Udah botak ambo lah bauban, umua lah labiah mak 50. Kok rancak bana ka dipamakan, sayang saketek agak paricu. Bana ka dipamakan, sayang saketek agak paricu. Oh. lah balang-balang, onde lah paretongannyo. Oh, cuma aden mangana, Mak, jantan manuang. Simak aden bona mak jaleh-jaleh lah barendang, awak batigo. Oh, sadang makan sate, dede, jan manonton saluang. Beko lidah kok kanai lidi, dede mak kok otak baliak mato, ai. Hei, agiah bule, bule Singgalang. Oye, oye. Oye, ye, ye, ye. Sabantua urang, onde malam kini pai posyandu. Abih mangasuah lah kasadonyo, oi anak ketek lah babaok juo. Kabake Mak Ason, onde urang siko sabana katuju. Sampai posyandu bapindahan ka siko, onde nendende bapindahan ka siko. Oi, alah dapek kapalo botak, lah duduak manyalek, tangan ndak buliah lah lesek pulo, lah balang-balang, onde lesek pulo. Caliak kapalo, caliak kapalo, sabana bakilek. Padia mato ambo dibueknyo, lah balang-balang, onde lah dibueknyo. Oke, DJ. Ambiak je lah sado, muak den. Beko tibo rumah kan untuak awak je nyo. Oke, DJ. lain lah panyakik tibo, beko lain lah panyakik tibo. Itu nan pakailah kain saruang, jaleh sajo lah sadang marando, jaleh sajo lah sadang marando. Batanang-tanang mamak duduak, oi amak, oi basarawa pendek, lai di gara-gara kopi. Ayolah, Mak, kopi jando. Ah, tuan, kan. Urang mambuek rancak lo jando lo tu. Ah, kopi jando. Dia berulang kin minum bisuak baliak. Nah. Tapi nan lamak dah tasabuik kopi rangkiang. Lah tahu dah kopi rangkiang dah? Tu pamboyanan dah. Tahu tu udah pamboyanan mah. Jikok nak tahu onde jadi lamak kopi, cubolah minum onde mak di rumah ambo. Kalau takicok kopi di rumah Wati, mungkin ka pulang onde dah lupo do inyo. Kopi banamo onde kopi rangkiang, badagak lain onde dah pandangan ka ambo. Oi kopi dapek, oi amak, oi gulo ilang, oi namun sendok dek amak balenong juo. Samalam, samalam kini sabana rami samalam ko. Sabana rami lah samalam ko. Kok nak tahu di lamak kopi, cubo minum di rumah jando. Cubolah minum di rumah jando. Kandak ka samo, ka samolah kami bari. Nan lagu iko nan kanduang lah dimintaknyo. Jikok nak tahu, ai lamaknyo kopi, cubolah udah mangopi di rumah jando. Ai nan bialah, bialah kami badendang. Kan lagu iko nan kanduang lah dimintaknyo. Nyampang mangopi di rumah urang Sungayang. Ai jo anak bini, ai udah, ai nan buah lupo. Lacok deh cubo. Onde lamak kopi dimintak, lain-lain onde pangananyo. Mungkin mato ai agak bakucak, alah 5 watt onde nampak malam ko. Onde dek Ina, mintaklah kopi, lai indak rangkiang onde tu mereknyo. Jampang rangkiang dek Ina, namo kopi mungkin itu kopi laki ambo. Lah galak surang nyo mancaliak asoi tabang, mandanga kopi rangkiang sabanta ko. Lah jaleh karuang lah nyo sangko lah taranjang, onde 87, dek ulah minum kopi jando. Oi, sajak karesan minum kopi di rumah ambo, lah 87 bagai onde mereknyo kini. Nampak taulang sakali lai minum kopi, kok indak gilo, mungkin saparo mati. Kembaran Makson, oi, panjang daguaknyo, sabaleh duo baleh onde tu ruponyo. Ai, mungkin inyo onde nan paliang tuo, dek inyo labiah putiah, dek ambo lah itam juo. Uda nan baju petak-petak ado ditanyokan, lainyo Uda, ai kini marando. Oi, denai lah 6 taun iduik surang, lai namo itu den baok ka Saruaso. dimusuahkan, lai banyak urang nan datang, dangalah pasan malam kini. Dari tadi denai nan heran, sajak baruak pandai badendang, jadi tontonan di nan rami tuan ai. Ai, pipet masuak galon ni. Ah, agiah lah ciek lai kan. Baleh, Mak. Ah, baleh. Baleh tu. Baleh, Mak. Ah, nama. Eh, buliah jo balagu. Ah, baleh, baleh dah, Mak, baleh dah, Mak. Icon ndak buliah dendang lah. Ono, iyo. Ciek pantun dulu, ciek pantun. Ah, tadi, baruak kan lah pandai badendang jadi tontonan. Eh, bia ajo lah baruak tu, bia ajo lah baruak tu, buleh lah, buleh kan baruak lo mah. Ya Allah. Baruak pirang. Eh, ya Allah, ibu dosen deh, ya Allah. Masuak tigo kali saminggu deh, Andi. Itu pun pai absen lah nyo tu. Urang libur tantu iyo pai absen sajo, sian ka diaja gini. Kalau ado yang kuliah dari ISI Padang Panjang siko, maklumilah, iko parangai paja ko di nan rami. Rasokanlah deh bongkan. Buleh. Awak tu harus profesional, buleh. Katiko di lapangan iko modenyo, katiko di kampus lain modenyo. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, nyanyi kito lai, Mak Son. Ya, baa lo caro ambo balagu, ambo lo main organ. Itu tu samo jo naiak Honda sambia ma-SMS. Beko lah tibo-tibo se di bawah rumpun batuang. Agiah lah buleh sorang. Oke, basamo-samo kito, Mak. Atau Mak Kamar duduak di keyboard. Ambo nyanyi Mak Son muko, ya. Nah, tu sah. Mak Kamar ko lah urangnyo sagalo bisa, sagalo pandai. Basaluangnyo pandai. Oh, salamaik saluang Mak Kamar pacah, beko takana pijak. Ha. Astagfirullahalazim, kana karutiang mamak di langkai aja nyo. Ha. Ha. Ndak, tali baruak, tali baruak kami tarik. Angkek cek bauak dengar. Ah, tu ah. Ah, togaklah tuan. Ah, duduak kito ya. Ya, duduak. Ah. Ya. Rancak lo tingkah dek tukang saluang, iyo itu, iyo itu, iyo itu. Ah, geser saketek, saketek. Ah. Agiah volume Mak Kamar. Volume Mak Kamar. Dek jarang-jarang basobok jo Mak Ison, tapaso ambo maikuti mainnyo sajo. Sangko ati den iko Mak oto taronton, akhirnyo Chevrolet dek amak bacaro lamo. Hei! Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, kodak lah udah. bana dalang. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang. Nan ciek apak baruak, nan ciek apak siamang. Nan ciek baruak, nan ciek apak siamang. Kalau di siko dek induak tupai. Samo-samo iduik di ateh kayu gadang. Baitu bana ado pulo kayu tajuntai. Yang goyang-goyang, yang lah digoyang. Hoi, mangarang gilo dek dunsanak undang. Antakanlah anak awak pulang. Nyo kecek anu ni basanda jo kayu gadang. Cubo mamak tanyo ka urang nan kameh itu, inyo lah balaki atau masih gadih? Oi, kalau jo urang gaek, oi, amaknyo malu-malu. Rancak kamanakan nan bujang batanyo ka we. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, mari digoyang, digoyanglah sayang. Yang lah digoyang, oh, mari digoyang. Sebelum digoyang, oh, langsung dikuncang. Ai nan dek bulek, jaweklah tanyo, nan jilbab itu itam iko itam pulo. Nan ma dek bulek nan batanyo samalam ko, kok itu lai gadih ko sadang marando. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, yang goyang-goyang nan itu dibaok pulang. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, ai nak badendang pulo apak siamang. Hei! Agiah Mak Kamar. Jikonyo itu nan dek ibu Ocen tanyo, nan dek inyo baduo samo-samo kamek. Tapi kok ditanyo nan masalero ambo, nan duduak di situ nan banyak jirawek, ya Allah. Arek-arek lungga-lungga. Itu mamak yang punya. Arek-arek lungga-lungga, oi dalang bana. Arek-arek lungga-lungga, oi tangan baa. Arek-arek lungga-lungga, oi amba bana. Lain lah pulo dek mamak bantuak si Wati. Kalau manyanyi bantuak urang ka mati, mungkin lakinyo iko jarang maagiah pitih, mangko baitu lai parangainyo kini. Lai kapatang den agiahnyo pitih, den subali macu lo yo bali apak jawi. Ai nyampang ko inyo dek ka den pabini, mungkin ka kuruih dek itu den tiok ari. Yang goyang-goyang, yang lah digoyang, yang lah digoyang, langsung dikuncang. Yang goyang-goyang, berdirilah sayang. Ho, ho, hei, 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 sayang. Payah kalau lah gaek ko, Pak. Marangkak dulu baru tagak. Kalau mudo dulu, jan manyabuik. Ha, mangalobang sakali bakecek urang awak. Oi, nasi bulek, oi, urang Singgalang. Kalau Mak Son, mak urang Batu Sangka. Oi, kalau iko, mak, oi, agak dalang. Kalau nan sabalah itu, mak, kurang bana. Dek kurang cantik, dek kurang manis, kurang laki tambah agak anam lai. Yang goyang-goyang, ayang digoyang, biar kaki pincang diansuah jo bagoyang. Oi nan ciek bocok, oi nan ciek ongok, oi nan ciek elek, nan ciek bocok pulo. Itu se. Ado yang lain? Tolong dek bulek pirang, tolonglah jawek perkataanku, tolong balas juo. Oke. Walaupun ambo dek mamak urang Singgalang, tetapi Sarawak ambo indak Bajalan ka nyiak, digalaknyo dek urang. Bajalan kamari, digalaknyo dek kawan. Ha, ang kancang ka jando mah, eh. Tapi balah. Pado indak se. Ha, ha. Abang ati. Agiah lah iyo kancang ka jando. Dimakan bagatok jariang, jando juo dipapinang, luruih-luruih namo karitiang. Oi nan bakandak, oi amak ka lagu iko, lai bagurau, oi malam kini, oi mangko awak kancang ka jando, oi daripado indak babini. Oi bialah kancang ka jando, oi daripado indak babini. Bali ciek banyak bonusnyo. Kancang ka jando dikandakkan, awak bagurau sampai salasai. Eloklah jando, oi tuan sayang, jando marocak kudo pandai. Eloklah jando, oi tuan sayang, jando marocak kudo pandai. Jaman cibia-cibia juo mason kini, jajok bana denai mancaliaknyo. Alah saminggu indak basuo jo ati, batambah cipik nampak dek ambo. Hai malam beko indak ka Kurinci, kami ka Payokumbuah baduo. 5 menit lagi, ah, 5 menit lagi, aku akan datang menjemputmu, sayang. 5 menit, 5 menit, 5 menit lagi, ah, 5 menit, 5 menit lagi, aku akan datang melamarmu. Beko malam Ina ka Kerinci, Uda ka Payokumbuah baduo. Nyampang bajadi jo si Wati, nyampang bajadi jo si Wati, ado barampek bonusnyo. Lai panyayang Uda ka anak tiri, dek ado ampek anak tiri di Saruaso. Kalau anak tiri, oh, nomor satu, kami induaknyo nan minta ampun. Kalau anak tiri, oh, nomor satu, kami induaknyo minta ampun. lamo.